Di Sumatera Barat, tepatnya di Minangkabau, terdapat 12 aturan yang tidak boleh dilanggar. Namun, aturan itu kerap sekali dilanggar oleh kalangan remaja maupun kalangan orang tua-tua. Aturan itu disebut dengan sumbang duo baleh karena terdapat 12 aturan. Di siko, kami akan mambaokan tigo sumbang. Nan partamo sumbang pakaian, nan kaduo sumbang karajo, nan katigo sumbang tanyo. Di siko, ambo berperan sabagai penasehat. Ambo berperan sabagai sumbang pakaian. Ambo berperan sabagai sumbang pakaian dan sumbang tanyo. Ambo sabagai sumbang pakaian. Ambo berperan sabagai sumbang karajo. Ambo berperan sabagai penasehat. Awak sabagai penasehat. Salamaik. Salamaik manyaksikan. Rancak kan bagadang tu, ha? Yo. Itu kan? Iyo, gadang lah. Yo. Stop dulu, stop dulu, stop dulu. Cak lah, nak gadih-gadih zaman kini, ndak tahu jo adat Minang. Lai bajilbab, tapi baju mancetak. Tantulah lah ditiru pulo gaya urang-urang kota. Kadang heran pulo awak mancaliak anak-anak kini ko yo. Ndak baitu deh, nan labiah rancaknyo, wak kecekan ka inyo. Baa? Banyak ka inyo. Lah. Oi, anak gadih-gadih, lai tahu dek kalian, di Minang ko ndak buliah pakai manampakkan aurat doh. Kan lai kami tutuik aurat kami ko, kan lai pakai jilbab kami ko. Diajan urang gaek tu dangan nan manjawek juo lai. Antah iyo lah jaleh nan elok diajan urang malawan kalian. Kan iyo kecek Alexa tu, lai manutuik aurat kami nyo. Bialah awak jalankan nan batigo ko, an nan berang-berang. Lai tahu kalian, di Minang ko dianjurkan bagi padusi-padusi untuak manutuik aurat dan mamakai baju pakaian longgar. Lai tahu kami nyo, kan kami lai pakai jilbab tu. Dangan urang tuo mangecek dulu baru manjawek. Lai tahu kalian, sumbang a nan kalian langga kini ko? Ndak tahu kami doh, Tek. Sumbang nan kalian langga ko sumbang pakaian namonyo. Bagi padusi Minangkabau ko yo diharuskan mamakai baju nan longgar, jan sampai nampak bantuak badan awak dek urang. Lai jaleh tu. Kini rancak kalian tuka baju kalian jo baju kuruang adi Minang lai, bia rancak lo caliak urang ka kalian. Kalau ajak itu, minta maaf kami ka apak-apak jo etek-etek lah manjawek kecek tadi. Iyo, ndak baa doh. Kalau baitu, kami tukalah baju kami dulu yo, Apak, Etek. Iyo, pailah tuka baju tu dulu. Pai kami dulu yo, Apak, Etek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndak bitu deh, pailah lah. Lanjuik bajalan lah. Ndak bisa diatur anak-anak zaman kini ko doh. Eh, tunggu dulu. Tu bini tu ndak, manga nyo manjek panggia lah. Woi, anak gadih. Ka siko lah dulu. Itulah. Ka siko lah dulu. Oi, Supiak, manga manjek-manjek ko? Rancak manjek-manjek batang. Iko Tek, sadang maambiak karambia untuak jua. Eh, Supiak, padusi ko ndak buliah karajonyo manjek-manjek doh. Padusi ko karajonyo yo sabateh nan ringan-ringan sajo. Itulah malangga sumbang karajo Supiak namonyo. Baa kok malangga awak, Pak? Padusi tu karajonyo nan ringan-ringan sajo nyo. Kalau ka mamanjek-manjek tu karajo laki-laki. Kalau model tu barantilah mamanjek lai, Pak. Tapi iko lo mah, Pak, kalau nak mamanjek, a karajo awak lai, Pak? Basiang jo mananam padi, ka surang lah Supiak, itu lai karajo ringan. Tarimo kasih banyak, Apak-apak jo Etek-etek lah maaja awak. Awak cubo bisuak pai basiang ka surang. Iyo, samo-samo. Kalau baitu, pai kami dulu yo, kami ado urusan ka rumah gadang. Yo, Tek, baliak duluan yo, Tek, Pak. Alah tu yo, nyo manjek itu karajo lai. Kami lo. Awak lah talambek, ha, beko kanai barang awak. kalian, janji jam bara, datang jam bara. Maaf kami ni, kami ado urusan tadi sabanta. Enak-enak udah tuduah Rizka, bialah inyo duduak dulu, baru awak batanyo. Iko namonyo Rizka lah malakukan sumbang tanyo ko. Baa mode itu pulo? Iyo mode itu ni, bialah inyo duduak dulu, kan lai lamak caro awak mangecek tu ni. Maaf ni yo, kalau baitu duduaklah kalian batigo dulu. Iyo ni, makasih ni. Sakian video dari kami, semoga bamanfaat untuak dunsanak kasadonyo. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.